A znova sme tu 12 hodín 18 minút, rovných 18 minút sa vám venujeme a ešte sa budeme cez dobré 2,5 hodinky a dúfam, že váš čas s nami bude takisto príjemne strávený ako náš tu, lebo my sa tu už doteraz dobre zabávame, a teraz asi ešte lepšie. Hej, budeme. Ja ešte pripomeniem, že v dnešnom Babinci si vypočujete aj rubriku Ako získať erotický hlas. A rozhodli sme sa zaradiť aj rubriku, že ako to nazveme? Ako po party? Ako ďalej? Myslím, že minulé alebo predminulé my dve sme to tak načali tým, keď som vyťahla zo ženského časopisu nielen pre ženy. Áno, to som počúvala. Čo treba jesť a čo treba piť, keď niekto má búrlivú noc. A nehovoríme o tom len tak nadarmo, pretože už to môžeme prezradiť. Doteraz sa o tom éteri príliš nerozprávalo. My sme mali včera oslavy 5. narodenín Rádia Ragtime. Áno, pre zamestnancov, rodičov a priateľov. Asi tak. No, bolo perfektne. Fantasticky bolo, babi. Bolo výborne, bolo čo jesť, bolo čo piť, bolo sa na komu zabávať. No, aj sami na sebe sme sa takto zabávali. Aj sami na sebe sme sa samozrejme zabávali a tešíme sa na ďalšie narodeniny. A donesli sme si suvenír zo včerajšej party. Tak suvenír tu sedí. Suvenír sa smeje a bude zaradený do rubriky Ako získať erotický hlas. Najmä po party. Takže malé doplnenie dnešného programu. OK, takže pozdravujem všetkých, čo boli, čo sa zúčastnili, čo sa dobre zabavili. A dúfam, že na rok presne takto sa zídeme určite. Čo sme to vybrali? Imani Kopol. There's a tree in the city, it ain't looking pretty. Blessed with stress, my clock and feeling giddy. There's a river on the highway, things ain't going my way. Turn around, go away, come again another day. To the bed I go, stumble to and fro. Aside from another day of looking for my girl, it's hard to get up. You can say I'm better, one thing's for certain, yo, I gotta keep my head up. Keep my head up, keep your head up, keep my head up, keep your head up, girl, keep your head up. Keep your head up, keep my head up, keep your head up, keep my head up, keep your head up, girl, keep your head up. The sun ain't hard to see. Just turn up your TV. Everything around you is just part of every other thing. I'm a tree. Why do you gotta do what you do? Why do you gotta tell me how to PG, make me feel like you? I'm tired of messing around, so I don't let these people know. A tree in the city needs somewhere to grow. River on the highway has never seen it grow. It's sad, it's jumpy, it needs somewhere to play. As for me, I'll sit under the tree, cause there ain't no better place to be. Keep your head up, keep my head up, keep your head up, keep my head up, keep your head up, girl, keep your head up. Keep your head up, keep my head up, keep your head up, keep my head up, keep your head up, girl, keep your head up. The sun ain't hard to see. Just turn up your TV. Everything around you is just part of every other thing. I'm a tree.
So športom to netreba preháňať, aj preto si na rádiu Rektem môžete vypočuť Šport News. Iba každý pondelok o 17. v 2,5 a v útorok o 10. hodine v relácii Zvona Športu zdar a rádiu Rektem zvlášť. What's yours?